Tamam. Tamam diyorsan tamamdır. Şimdi şundan buraya sokulur mu? Öyle çuval bıraksak. Sana soruyor. Sabahleyin geldi. Saat 8'de gitmek istemezler. Gelmiyor. Bunlar grup çuvallar. Bu da mı? Bir tane ayarlamadı mı? Bırak ya.
Sen sandalye vereceğim. Bakalım ben. Kalkamıyorum oğlum. Tansiyon yok sandalye. Bakalım yiyorum. Kalkamıyorum ya. Yüz gibi değil mi? Mehmet gel kapıcıyım Mehmet. Bakın saat 8'de bunu gönderdim diye. Ulan buna Ya. O zaman neden mi bakayım ben? O zaman Başka neden mi bir bakayım? yere yaptıramadım. Dedim ki Yaşar abi. Mehmet. Ha. Ne kadar Oynayabilirsiniz. Duvarlara bölerek. Daha bu taraftaki duvarlara dokunmayın. Bölerek taşıyacağız. Elimizden geldiğince bir şeyler yapacağız. Şey yapmayın. Kendinizi fazla benim gibi olmayın. Ben çarptım. Yok yok sen git dünden beri. Dün